Mob ntshav qab zib yuav kho li cas thiaj kho yus zoo tu qab tau? Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv los qhia txog ntawm qhov ua rau peb mob ntshav qab zib thiab txoj hauv kev tawm, txoj hauv kev kho tus kab mob ntshav qab zib ntawm no hais tias yus yuav kho li cas yus thiaj yuav zoo tau tu qab, vim hais tias coob leej ntau tus uas kho los tau ntau ntau lub xyoo tiam sis mas kho tus kab mob ntshav qab zib no zoo tsis tu qab li no na yom. Ces ua ntej koj yuav kho koj tus mob ntshav qab zib kom zoo tu qab mas koj yuav tsum paub tau hais tias lub paus lub ntsis ua rau koj mob ntshav qab zib ntawd yog tshwm sim los li cas mas koj yuav tsum mus kho mus daws qhov teeb meem ntawd thiaj ua rau koj zoo tau tu qab tau no na yom. Peb yuav tsum nkag siab txog cov no, peb yuav tsum nkag siab txog lub huam cai lossis lub siab ntawm tus kab mob ntshav qab zib peb thiaj yuav kho tau zoo tu qab. Ces xws li hais tias ntshav qab zib ntawm no ua ntej koj yuav mob no ces nws yog tshwm sim los ntawm yam thib ib tshaj plaws, lav lav tshaj plaws yog koj tus po lossis koj tus mab lossis lus Thaib hu tias koj tus tab om uas nws tuag lossis nws tsis tuaj yeem tsim tau cov insulin mus tuav tswj cov suab thaj thiab cov qab zib nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev lawm thiaj ua rau koj mob ntshav qab zib no na. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws no na yom. Tsis tas li ntawd thaum koj tus po tuag lawm ces mam li ua rau muaj npa has ntau tsav ntau yam, ua rau koj muaj ntshav nyeem ntshav daw, ua rau koj muaj xam phib xam khe mis, ua rau koj uas tsis muaj roj ntsha khiav tsis zoo, ua rau koj tej uas muaj ntshav nyeem ntshav daw ntshav tuag los ua rau koj tes taw o tes taw phob vog tej no ces lav lav tshaj plaws peb yuav tsum mus kho li cas los kho rau kom peb tus po ua hauj lwm thiab phaj li tau cov insulin los tuav tswj cov suab thaj nyob rau hauv peb lub nruab nrog cev no mas peb thiaj yuav zoo tau tu qab no na yom. Hnub no kuv muaj ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws uas tus tshuaj no txhob txwm tsim tawm los kho cov tib neeg mob ntshav qab zib, mus kho koj tus po kom koj tus po no nws tsim tau cov insulin los tuav tswj cov suab thaj nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev no ces koj tus kab mob ntshav qab zib thiaj yuav zoo tau tu qab no na yom. Mob ntshav qab zib yuav muaj a kas tshwm sim, yuav ua rau koj nqhis nqhis dej, yuav ua rau koj qhov muag plooj plooj tsis pom kev, yuav ua rau koj nqhis zaub nqhis mov, yuav ua rau koj tso zis heev heev thiab yuav ua rau koj phob vog, koj tes taw o o, ua rau yus ib ce nroog nroog, ua rau yus mob mob ib ce, ua rau yus ib ce tsis zoo mloog hnyav hnyav, ua rau koj tes taw o o, ua rau tes taw lwj lwj, ua rau tes taw xiav xiav thiab thaum yus kuj yuav tau mus txiav tes txiav taw tawm thiab kuj ua rau yus muaj kiav txhab tej ntawd los tsis pawv thiab ua rau yus nqhis nqhis zaub nqhis mov, noj npaum li cas los noj uas tsis tsau, noj npaum li cas los ua rau yus tsis tsog li no na yom. Ces kab mob ntshav qab zib nws zoo li no thiab tseem muaj a kas ntau tsav ntau yam ntxiv thiab. Cov tib neeg uas mob ntshav qab zib yog koj tsis rau siab kho thiab koj tsis tab cai kho ces yuav ua rau koj mus ntsib nrog rau ntau ntau tsav ntau yam kab mob xws li yuav coj koj mus mob ncauj plab, yuav coj koj mus mob siab khov, yuav coj koj mus mob stroke lossis mob tuag tes tuag taw, yuav ua rau koj mob tsaus, ua rau koj mob paj doos qhob ntau tsav ntau yam ntxiv no na. Kab mob ntshav qab zib mas zoo li no peb yuav tsum tau mob siab kho tiag tiag no na yom. Ces yog li ntawd kuv muaj ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws nws tuaj yeem kho tau cov kab mob ntshav qab zib ntawm no. Yog hais tias leej twg xav paub lais lab iaj kom ntau tshaj qhov no koj txhob siab deb, sau ntaub sau ntawv lossis koj hu tuaj nrog kuv sib tham tau, kuv mam li qhia rau koj hais tias tus mob ntshav qab zib no yuav kho li cas, tus tshuaj yog kho li cas rau li cas es nws thiaj li tuaj yeem kho tau koj tus mob ntshav qab zib zoo tau tu qab no na. Yog li ntawd nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog koj xav paub no hu rau kuv tau txhua lub sij hawm, kuv txaus siab ib tug thib pwb xam rau koj no na yom. Yog li ntawd uas peb mam sib ntsib dua tshiab, thaum ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.